Ой, мени Апуаджаным. Сау бол, къууандырдынг бюгюн да. Ну, энтда кетер заманым болду мени. Шо бир джырчыкъ энтда. Не айтаса деб къараб тура эдим. Джегиб къойдунг да сен а. Джегилликни джекмей не этериксе. Бу солуб тургъан къобузну да, менден солуб тургъан джырланы да чыгъарыб къойдунг да бери. Джегилликле барла, сен аланы бирисе. Ту машалла, сен бизни халкъыбызны джулдузуса, сенича азды, бек азды аллай бир джыр, мингле бла джыр билген, мингле бла эсинде тутуб джырлагъан. Билмейме, сенича бармыды, джокъмуду? Джокъду деб, мен ма мухур салама. Джокъду сенича бир джыр билген. Кетдик. А не зат джырларыкъса? Айтмай джырларыкъма. Айтмай, айтма. Айтма. Сейирсинниксе. Не затны джырларыкъса? Танырыкъса бусагъат, джырлагъанлай танырыкъса. А, эски джырларыкъса. Къобузунгу танырыкъмыса? Къайдан билмейме несин. Да, да, ты виновата. Терсмеми сора мен, терсмеми сора мен, сюйгеним ючюн мен терсмеми? Сёзюне ийнансам, джанынга ышарсам, терсмеми, ой, джаным, терсмеми? Къучакълаб, ийнакълаб, къучакълаб, ийнакълаб, джашауум сенсе дейиб манга. Мени хар сёзюне ийнаныб, къууаныб, джукъусуз чыгъа эдим тангнга. Ах, ах, ах. Ийнаныб, къууаныб, джукъусуз чыгъа эдим тангнга. Оянам, ой, джаным, оянам, ой, джаным. Бошуна орушну бардырма. Кечеги джулдузла бир ариу джаналла. Кечеги ушакъла татлыла. Бир ариу джаналла, кечеги ушакъла балдыла. Къучакълаб. Энди уа оянам, мен къалай этейим, джюрегим тохтаргъа джетеди. Тюбешиб къалгъан кюн балауз сюйгеним кёрмегенча этиб кетеди. Терс болдунг, терс болдунг, кукагъа алданыб, джазыугъа орашыб кюрешме. Сора нек, сора нек олтуруб ташада, сен тура энг кюле, илеше. Сора нек, сора нек олтуруб ташада, нек тура энг кюле, сёлеше. Ариу джыр, орус джыр, не? Ну, анда сёзлерин мен энчилетгенме бир аз, къалай эсе да, ол кёчюрме китабымда энчилетиб кёчюргенме назмуланы, кесим джаратхан назмуланы. Сау бол, къууандырдынг. Къачан юреннгенсе бу джыргъа? Эртеди, мен да билмегенлей. Ташатын бир затла этиб айланаса, мен да билмегенлей. Джаратхан эм да, юреннген эм, джырласам бек къууаналла, бек. Сау бол, джаным, сау бол, сау бол. Аллах саулукъ берсин. Муну бла концерт, бюгюн 4 май, 2017 джыл, муну бла Байдымат бла Апуаджан деген концерт бютдю. Я в Доме культуры зашла. Здесь висит наша старая афиша. Афиша старая, а мы с Апуаджан молодые. Вот такие мы концерты с ней давали. По Карачаево-Черкесии ездили. Она пела. Апуаджан Карчаева поёт на многих языках. На русском, на карачаевском, на черкесском, на абазинском, на казахском. Уникальная женщина, уникальная творческая личность. Она щас у нас заслуженный работник культуры Карачаево-Черкесской Республики. Всю жизнь посвятила культуре, расцвету нашей Карачаево-Черкесии. Выступала во многих творческих коллективах, со своим творческим коллективом и сама персонально во многих рабочих коллективах, на разных площадках концертных. Её любят, ценят, знают. У неё необычный тембр голоса.